Qua è lutto? Ragazzi per me l'ho andato qua non è lutto Vai, calate Lasciatemi le cose di legno Lascio le infinite oltre Bona, giusto Quella capa ho trovato lo scaroro così boh Un po' strano Ma che è quella roba là? Questa cosa Vai vai No se lo apriva Matteo Questa è la scudo ma lo vuoi capire Questa è questa la scudo Ah Guarda ragazzi Hai giocato? Io sarò questa cosa Impronta realmente Questa lele? Ok Grazie signore Grazie signore Ah raga ragazzi Io e 2 Io pure Ciao Ciao Che no? La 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 No che stai No No Ragazzi no Ragazzi no Ragazzi 4 Oh qua sta qualcosa di bello Cicculla Non è niente Oh Thompson No è niente Ragazzi Scaroro ragà Ragazzi Ragazzi Ragazzo No ragazzo sotto No No sono down Guardalo Ti puro segua I ragazzi ho fede con altri Oh comunque tu ma sai fai sempre danno Perché fai danno sempre con quelli Perché sono caduto Guardate messa uno Oh oh Ok ne vedo altri Perché si è chiuso questo ragazzi Mi spara no Molto molto uno Arrivo C'è la set Lasciami Arrivo raga arrivo arrivo Uno la manda in ferimento qua Uno raga la manda in ferimento qua Ok Più adesso è sudutato Ma hai il bombato? Ma hai lì la scurgo? Ma hai lì la scurgo? No no La scurgo mi riporto La terra a due L'altro sta qui dietro L'ho vista Oh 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 lo vedo Ma come ha fatto a prendermi? Stando a 30 Bravo Non è morto Adesso io non so È morto No ragazzi Lei c'è un animale però Oh ma come vuoi? Stacca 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 Ah Non è giusto Regala Non è giusto Che giuro Eh vabbè Oh però Porco due No Ma c'è ma dove stai falla Non c'è il fredato No Oh te il capo C'è la gianta Porco due Le palle Oh Oh perchè andai sempre andai a peccato gli altri ma stai stavo andando un po' a cellano copriti dietro copriti dietro e devi stare qua e copriti dietro ma quest'altro il gioco non mi costruisci po' ma stai però là perchè sei andato con quegli altri che stavano in realtà a culo ma non è vero sei tu che li hai pusciati no non si vede niente no vedi a dove vanno vedi a dove vanno non c'è arriva non c'è arriva ma io scappo campera campera niente se lo scava non metti i grappoli mi sembra che bombardamenti che mi fanno non me ne vado meglio mi sembra scrivermi ma proprio lui dove vado in vita non fatti guarda ma te devi salire sul tetto devi vedere che fanno no io sto qua salire sul oh porco due ma te devi vedere che fanno appena ti parla è l'unico modo per vincere è l'unico modo per vincere si ma tanto si stanno sparata lontani non hai un'opzione lo devi fare lo devi fare ragazzi si stanno sparata lontani ma intanto vieni ma te che ti sei in culo mentre quelli stanno a fai da ok se non devi spaccato il forzo è possibile non è che fastidio ma te sei sentata va in città va in città perchè ci faccio un forzo guarda ho tutti i filenio che ci guarda ma te dove vai passa all'altra parte ando vai l'altra parte dove è qua è l'altra parte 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 oh ma te che fastidio oh senti oh leh dopo cioè deve morire non è che deve sopra deve morire deve rimane o io te mi vedo spara spara ma te spara ti tirerò no no mi lascio vedere no no mi lascio vedere no no mi lascio vedere vabbè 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 ci sta la zona a tutti non creda no non ti fa vabbè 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 ferme ferme ma non così non costruì non costruì togli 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 che non vedi così guarda che stupido qua oh vai vai al tuo momento devi andare devi andare devi andare vai dietro dietro guarda dietro a tutti vabbè capi che c'è fottile ma che è ferro non l'apri oh ma te oh ma guarda che stupido porco due che lo ha per farlo via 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 ma il ciò non lo farà vai più avanti no questi che te ne fai sti granate oh po due però che fa stiglio ci deve aspettare si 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 non stai ninti vai per ninti fatti muri ma te no camper qua campera aspettali eh si cosi che non vai per fermati basta fermate basta ci tira da uno contro uno Ma Matteo, uno contro io. Matteo, devi giocare la tua. Devi giocare la tua. Oh Matteo! Easy wow! Ma che easy! Donna Matteo, mi fai proprio smadonaco comunque. In dentro non si stia. Ah, va a te qua. Ah! Easy! Ah!